Se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ndau wuov ih hnoi taux naaiv ceng Tin-Hungh nyei, mbuo oix ceng Tin-Hungh yiem naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx taux mbuo. Nor mbuo daux gaux oc. O yie mbuo cien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo maaih qaqv bieqc daaih weic muangx meih Ziouv nyei waac. Ih hnoi tov zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv taan meih Ziouv nyei waac nyei mienh, goux jienv nyei nza'baengc, goux jienv nyei mbietc, taan duqv zuqc meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei waac. Meih Ziouv bun Singx Lingh dorh jauv oc. Yaac mv duqv ei yie ganh nyei aapv eix, mv baac ei meih Ziouv Tin-Hungh buatc horpc nyei jauv. Laengz zingh fungx deix ih hnoi mv deix mienh muoz-doic taux yie douc meih Ziouv nyei waac. Mv deix zungv fungx bun meih Ziouv Yesu duqv njang-laangc. Yie mbuo jauv mienh dorh jiex deix Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Se mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc yiem naaiv yiem mv gunv haaix norm jiu-baang yaac baac, maaih deix ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv dorngc fai, bieqc hnyouv dorngc fai mangc dorngc fai zieqv dorngc. Liuz nor, mbuo buatc maaih camv dauh nyei yiem ndaangc zoux Tin-Hungh gong, fu-sux Tin-Hungh. Nor mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv nor, mbuo gorngv mv deix naaiv gauh longc jienv nor. Mbuo gorngv gauh longc jienv, mbuo buatc hnangv nor maaih souv ndaangc nyei mienh oc, daux gaux fai dorh nzung fai zunh doz fai gorngv haaix nyungc fai yaac se deix, o, mv deix jienv haic oc. Maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv. Liuz nor, mbuo muangx gaax Ziouv Yesu Ging-Sou nyei waac gorngv taux haaix dauh gauh jienv jiex. Yie haaix zanc yaac jangx taux wuov dauh Wade Harrison. Wuov zanc ninh gorngv taux jiu-baang nyei jauv beiv taux yietc norm biauv. Jiu-baang beiv taux yietc norm biauv. Liuz nor, mbuo buatc hnangv naaiv yietc norm biauv naaiv haih yiem duqv wuonv, maiv haih mbaang. Maiv zeiz gorngv dongh mbuo buatc jienv mv deix naaiv ga'nyiec njongc fai gu'nyuoz njongc fai dongh mv deix haih caengx duqv norm biauv yiem duqv jienv, maiv zeiz dongh naaiv nyungc. Aeqv, norm biauv haih yiem duqv jienv maiv mbaang se weic gu'nyuoz dongh mbuo mangc mv buatc wuov deix ndiouh ni hlo fai faix fai yietc zungv yiem gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc. Mbuo jiu-baang hnangv nor, maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux, o, zunh doz mienh mv dauh jienv oc, mv dauh gengh jienv haic oc. O, mv dauh gengh hlo haic oc, ninh zuqc zoux zunh doz mienh. Deix gorngv mv dauh dorh nzung oc, ninh gauh jienv jiex oc. Deix daux gaux yaac jienv. Maaih ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv hnangv nor. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv haaix nor, mv baac yie mv zeiz gorngv taux gorngv daanh taux mbuo zunh Tin-Hungh nyei waac nyei mienh fai dorh nzung nyei mienh fai daux gaux haaix nyungc, yie mv daanh taux naaiv. Mv baac mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv mv zeiz hnangv naaic. Liuz mbuo buatc yietc zungv mbuo jiu-baang haih yiem duqv jiex, haih yiem duqv wuonv, haih hlo haih hiaangx se weic dongh mbuo zueiz jienv mv deix muangx mv deix aqv. Dongh mv deix haih yiem duqv wuonv, dongh mv deix haih ceix duqv jiu-baang faaux, dongh mv deix haih hlo faaux yiem Tin-Hungh wuov nza'hmien. Jiu-baang yiem duqv jiex se weic mbuo zueiz jienv muangx mv deix mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei, mbuo gauh jienv jiex zunh doz mienh, gauh jienv jiex dorh nzung mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv hnangv nor. Mbuo buatc maaih camv norm jiu-baang gorngv zunh doz mienh jienv haic fai dorh nzung mienh jienv oc, mbuo zuqc nzaeng aqv, nzaeng jienv zunh doz biaux aqv. Hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou oc. Mbuo buatc Matv^taai Sou yiem 20 zaang, mbuo buatc yiem da'3 mingh taux da'4 yiemc. Liuz nor, mbuo buatc ninh gorngv, lungh ndorm nziouv nduoh norm ziangh hoc, huingx Ziouv aengx mingh wuov hei buatc deix mienh oc, souv jienv wuov maiv zoux haaix nyungc. Ninh mbuo ziouc, ninh gorngv hnangv nor, ninh ziouc gorngv, Meih mbuo yaac mingh yie nyei huingx zoux gong maah! Gorngv, ninh gorngv hnangv nor, gong-zinh horpc zuqc mbu'ziex yie ziouc bun meih mbuo mbuox. Ninh gorngv, ninh mbuo ziouc mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc naaiv Ziouv Yesu nyei waac beiv. Ziouv Yesu gorngv, maaih deix buatc souv jienv ndau hei mv zoux haaix nyungc. Ziouv Yesu gorngv mbuo zoux hnyouv ziangh hnoi souv jienv naaiv maiv zoux yietc nyungc. Ninh mbuo gorngv weic zuqc mv maaih mienh cingv yie mbuo. Yie mbuo cingx daaih souv jienv naaiv. Ziouv Yesu gorngv, mingh maah, mingh nyei huingx zoux gong maah, gong-zinh naaic mbu'ziex yie bun meih mbuo. Liuz hnangv zanc nor mbuo bieqc hnyouv, oix zuqc bieqc hnyouv hnangv nor, Tin-Hungh nyei gong-zinh naaic, maiv zeiz kungx bun zunh doz mienh, maiv zeiz kungx bun dorh nzung mienh, maiv zeiz kungx bun jiu-baang mienh gox fai dengv fiev mienh, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo mienh muoz-doic, bun taux mbuo mouz dauh yiem naaiv mbuo bieqc daaih zoux Tin-Hungh gong nyei mienh aqv, mienh muoz-doic. Mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh mbuo yietc norm gong. Mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo zorqv yietc norm gong daaih naaiv ceng Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong dongh naaiv. Maiv, mbuo maiv zeiz souv jienv biauv, zueiz jienv biauv hnangv. Mbuo yiem Tin-Hungh gong mbuo yaac mv mingh zoux hnangv nor yiem biauv nyungc. Hnangv nor cingx dongh deix Ging-Sou gorngv taux mbuo, bun mbuo mengh baeqc gorngv Tin-Hungh nyei gong se mbuo bieqc naaiv aqv. Mbuo bieqc naaiv daaih, naaiv mbuo zungv zueiz jienv naaiv se muangx taux Tin-Hungh nyei waac benx yietc norm gong jienv haic bun mbuo mienh muoz-doic aqv. Bun mbuo zoux naaiv. Maaih deix kungx gorngv, yie mv jienv lorqc, yie ih hnoi mingh ceng Tin-Hungh yaac duqv, maiv mingh yaac duqv. Se gorngv yie mingh nor, yie zuqc duqv dorh nzung. Se gorngv yie mingh nor, yie zuqc mangc gaax ninh mbuo, ih hnoi yie maaih daux gaux nyei fai? Ih hnoi yie maaih wuov dorh zingx hnaangx nyei fai? Ih hnoi yie maaih dorh nzung nyei fai? Nor yie mingh aqv. Cuotv liuz yie mv maaih gong zoux nor yie maiv mingh. Yiem biauv. Ziouv Yesu gorngv taux mbuo zoux haaix nyungc yiem jienv naaic, souv jienv naaic. Mingh maah, mingh nyei huingx maah, Tin-Hungh nyei huingx dongh naaiv jiu-baang naaiv, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo bieqc hnyouv daaih, leiz-baaix dorngh naaiv mbuo daaih naaiv ceng Tin-Hungh benx norm Tin-Hungh nyei huingx nyei naaiv. Mbuo yietc zungv zungv puix duqv horpc zuqc daaih naaiv ceng Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei gong. Naaiv mbuo mouz dauh benx Tin-Hungh gong-mienh, benx jienv fih hnangv nyei, maiv gunv zunh doz fai dorh nzung fai zueiz jienv muangx nyei mienh muoz-doic. Naaiv hnangv nor mbuo mienh muoz-doic. Mbuo maaih deix gorngv, o, buatc nduov zunh doz, yie mv duqv zunh doz nor, yie haiz maiv jienv deix bun yie, maiv zeiz hnangv naaic mbuo mienh muoz-doic. Mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc maaih deix mbuo, mbuo buatc maaih camv norm dorngx, camv jauv mienh, camv fingx mienh bieqc hnyouv dorngc norm dorngx, cingx daaih maaih ziex nyungc lunc nyei jauv yiem mbuo gu'nyuoz jiu-baang cuotv. Mbuo mienh muoz-doic norm dorngx, mbuo hnamv mangc gaax ih zanc naaiv mbuo maaih support taux missionary ziex norm, ziex norm dorngx naaiv, kungx daaih zunh doz mienh naaiv support jiex mienh muoz-doic. Mv baac weic zuqc maaih mbuo maaih jiu-baang doic yietc zungv zueiz jienv naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo fioux Tin-Hungh nyei liangx-ndeic se hnangv nor Tin-Hungh haih, Tin-Hungh gong haih yiem duqv jiex zoux duqv jiex se weic mbuo jiu-baang doic dongh zueiz jienv naaiv nyei jiu-baang doic. Hnangv nor mbuo, ninh gorngv Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiz oc, bun wuov zanc nyei mienh caux ih zanc nyei mienh fih hnangv nyei. Liuz ninh gorngv Ziouv Yesu gorngv, gorngv caux ninh gorngv, gorngv caux meih mbuo juangc gong nyei ziangh hoc, juangc gong zoux nyei ziangh hoc. Maaih deix ziangh hoc nziex fih nzaeng deix, juangc gong zoux nyei mienh, mv baac ninh gorngv mbuo zuqc faix fim. Maaih ziangh hoc ninh gorngv mbuo bieqc hnyouv dorngc laaix duqv zunh doz benx gong jienv gauh jienv jiex. Liuz nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Yo^han Sou. Mbuo mangc Yo^han Sou oc, mangc gaax haaix nyungc gong, haaix dauh gong horpc zuqc zoux, Ziouv Yesu oix mbuo nyei haaix nyungc gong. Mbuo mangc Yo^han da'luoqc zaang, mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv taux mv yiemc Ging-Sou nyei jauv oc. Mbuo buatc da'luoqc zaang 28 mingh taux 29. Maaih dauh mienh naaic Yesu, Haaix nyungc gong cingx benx meih nyei gong? Maaih dauh mienh ninh haiz kungx oix lorz, oix lorz gorngv, Ziouv Yesu aac, meih nyei gong gengh hnangv Janx-Lauv waac gorngv jorqv jong nyungc, gorngv dingc gorngv naaiv benx meih nyei gong, wuov mv benx meih nyei gong, wuov deix benx haaix dauh nyei gong, wuov deix benx haaix dauh nyei gong. Ninh oix naaic Yesu. Se gorngv Yesu gorngv mbuox ninh, O, zunh doz mienh gauh jienv jiex oc, dorh nzung mienh yaac jienv oc, ndie gen mbuo haaix dauh mv deix yietc zungv jienv haic. Mbuo zuqc zoux taux mv deix nor, ninh oix nzaeng zoux taux mv deix. Mv baac Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic gorngv. Mbuo doqc mangc, mbuo doqc liuz nor mbuo gauh hiuv longx deix. Yiem 28 mingh taux 29 oc, yiem naaiv ninh gorngv, ninh mbuo ziouc naaic Yesu, ninh gorngv, ninh mbuo naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx benx Tin-Hungh nyei gong. Orv, hnangv nor mbuo gorngv, mv dauh mienh gorngv, Ziouv Yesu aah, yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx benx Tin-Hungh gong? Dorh nzung fai? Daux gaux fai? Zunh doz fai? Zoux haaix nyungc fai benx Tin-Hungh gong? Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo ih zanc mbuo yaac haiz naaic nyei, mbuo doic. Liuz, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu dau yiem 29 yiemc ninh gorngv taux hnangv nor. Liuz nor mbuo buatc duqv mengh nyei oc, 29 yiemc, Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh oc. Mbuo buatc hnangv naaiv. Mbuo sienx Yesu naaiv, ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh paaiv Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen weic tengx mbuo, mbuo zuqc gapv zunv daaih ceng Yesu, naaiv benx Tin-Hungh nyei gong. Naaiv jienv nyei mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong dongh naaiv. Mbuo zipv nyei fai mv zipv, mbuo zoux nyei fai mv zoux, mbuo daaih taux naaiv daaih fai mv taux. Se gorngv mbuo taux naaiv daaih nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yiem naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx gaax Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo oc, hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor dorh mbuo, hnangv nor kuinx mbuo mienh muoz-doic. Naaiv Tin-Hungh gong bun taux mbuo mienh muoz-doic. Hnangv yie mbuo loz ndor gorngv jatv njaaux, yiem mbuo deic-bung mbuo zoux gong naaic, mbuo deic-bung naaic zoux haaix nyungc mienh butv baengc njunh duqv ndongc wuov hlo. Maaih deix haiz njunh diqv dien hnangv, maaih deix haiz njunh gau coux zungv dongz nzengc. Weic haaix nyungc? Haiz ninh mbuo naaic yie gorngv maaih nyungc yie bieqc hnyouv yie hnangv nor mbuox mbuo, duqv zuqc fai dorngc. Weic zuqc mbuo deic-bung naaic beiv taux yie ganh naaic, se gorngv yie butv hlaax, butv diqv dien hlaax fai yie maiv oix zoux gong wuov hnoi, yie zuqc laengz butv baengc. Laengz butv baengc nyei hnoi naaic yie zuqc njunh. Njunh faix nor, mienh maiv gorngv naaic diqv dien baengc hnangv mingh zoux duqv gong nor, yie zuqc njunh hlo nyei nyungc. Bun ninh njunh hlo nyei, mbuo nyei die, mbuo nyei maa fai mbuo nyei muoz-doic gorngv, O, maaih gengh butv baengc kouv mv zuqc mingh zoux gong duqv. Hnangv nor, yie nor hnangv nor, hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor. Liuz nor mbuo ih zanc mbuo hnangv yie gorngv nor, eix leiz nor mbuo butv baengc. O, butv COVID nyei baengc, dangv gaax mbuo oc, mv haih mingh zoux Tin-Hungh gong, mv haih mingh leiz-baaix dorngh ceng zuov ndortv nyungc. Se gorngv mbuo mv maaih gong zoux nor, mbuo yaac maiv nyaanh longc. Maiv nyaanh longc nor, mbuo yaac maiv haih yiem aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo daaih zoux Tin-Hungh gong, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyungc-nyungc longx nyei, bun mbuo buonv-sin wangc ziangx maaih qaqv weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei yie buatc mbuo maaih ziex dauh oc, maaih deix mbuo zungv maiv nangc longx, mv baac mbuo daaih taux naaiv daaih ceng Tin-Hungh. O, se yiem nyei jangx mbuo buatc ninh hlo ninh nyei buoz cuotv daaih oc. O, yie nor ndongc naaic yie maiv daaih oc, yie bueix jienv biauv diev oc. Yie corc mv zeiz diev njunh aqv, jangx gorngv nor njunh hlo nyei oc. Mv baac ninh daaih taux naaiv, o, mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc hnangv. Ninh bieqc hnyouv, ninh bieqc hnyouv gorngv ceng Tin-Hungh naaiv yietc nyungc gong jienv nyei bun taux ninh. Ninh cingx daaih taux naaiv weic fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv. Yietc norm gong ninh oix zuqc zoux, mun yaac daaih. O, mbuo mienh muoz-doic, naaiv benx kuv nyungc zeiv, benx longx haic bun mbuo mouz dauh maaih nyungc hnyouv. Mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv, Tin-Hungh nyei gong oix meih mbuo zoux se zuqc muangx taux dongh ninh paaiv daaih wuov dauh mienh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic jienv nyei bun taux mbuo oc, ninh gorngv. Liuz maaih ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, o, zuqc douz mienh gauh jienv jiex oc. Gauh jienv jiex mbuo yaac haiz gauh horpc hnyouv nyei aqv. Duqv zoux taux norm nor haiz horpc hnyouv nyei oc. Liuz nor mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc Yaakopv Sou, mienh muoz-doic. Mbuo mangc gaax da'faam zaang oc, Yaakopv Sou da'faam zaang hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei Yaakopv. Ziouv Yesu bun Yaakopv fiev zeiv fienx bun taux I^saa^laa^en maaih nyungc hnyouv nyei mienh. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh Oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh oc. Ok. Yaakopv, Singx Lingh bun Yaakopv fiev duqv fienx bun taux I^saa^laa^en dongh biaux nzaanx naaiv deix Hipv^lu Mienh. Ninh gorngv taux mbuo hiuv duqv nyei fai? Yie mbuo zoux fin-saeng, yie mbuo hiuv nyei. Tin-Hungh hnangv nor paaiv yie mbuo nyei gong, maiv zeiz gorngv zuqc zoux fin-saeng nyei mienh duqv fuqv-loqc gauh camv, maiv zeiz. Mbuo mv duqv fuqv-loqc gauh camv haaix nyungc. Se gorngv zunh doz nyei mienh zunh maiv horpc, ninh dingc zuiz gauh hniev jiex, maiv zeiz gorngv duqv fuqv gauh camv oc. Duqv zuiz gauh camv hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor se gorngv mbuo zunh doz nyei fai, mbuo zuqc faix fim. Faix fim nyei mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei longx-longx nyei mbenc. Hnangv mbuo gorngv 9-7 hnoi mbenc daaih, meih ganh yiem biauv duqv gorngv taux ziex nzuonx, aengx ziex nzuonx, aengx taux ziex nzuonx, meih ganh hnamv liuz, daux gaux ziex nzunc nyei se mbenc duqv cuotv yietc yiemc Ging-Sou. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv ninh gorngv, Yaakopv ninh gorngv taux ninh ganh, mbuo hiuv duqv nyei fai? Gorx-youz doic aac, yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh naaiv, se gorngv yie mbuo zoux mv horpc naaic, taux dingc zuiz naaic, yie mbuo duqv mv zeiz duqv fuqv, duqv zuiz nyei, zuqc dingc zuiz jienv ga'hniev. Hnangv nor Baulo fiev fienx mbuox Ti^mo^tai gorngv, meih longx-longx nyei zuqc kauv taux meih ganh bieqc hnyouv taux. Se gorngv meih haih dorh duqv zuqc liemh jiu-baang yaac duqv njoux, aeqv, liemh meih ganh yaac duqv njoux. Se gorngv meih la'guaih zoux ei meih ganh nyei hnyouv zoux, meih tov zuiz oc, taux jienv jiu-baang zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv weic laaix meih. O, mbuo buatc Baulo mbuox Ti^mo^tai hnangv, haiz gamh nziex nyei, yie ganh tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz tengx mbuo. Maaih qaqv dongh zoux Tin-Hungh gong wuov deix mbuo yaac zoux jienv mingh ziepc zuoqv nyei. Dongh mbuo daaih muangx wuov deix, mbuo jangx jienv ih hnoi Tin-Hungh paaiv yie nyei gong se dongh yie daaih aqv. Daaih naaiv leiz-baaix dorngh weic muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mv norm gong yie muangx Tin-Hungh nyei waac nyei gong. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih ziex nyungc gong oix zuqc zoux oc. Maaih deix heng, maaih deix hniev, maaih deix zuqc longc guai nyei gong, maaih deix zuqc longc cong-mengh nyei oc. Hnangv mbuo ziex dauh naaic mbuo zoux gong naaic, mbuo gengh maaih cong-mengh nyei cingx daaih haih duqv mbuo zoux nyei gong naaic zoux jienv ndongc naaic longx. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo duqv gong longx, maaih cong-mengh zoux gong, zoux duqv horpc gong-ziouv nyei hnyouv, mbuo gong-zinh yaac duqv longx. Yie jangx zuqc maaih norm hnoi nyei fu'jueiv, mbuo leiz dauh ninh gorngv, daaih meih zoux gong, meih zoux naaic duqv mbu'ziex aqv? Ninh gorngv, camv nyei maah. Ninh gorngv, duqv mbu'ziex? O, yietc hlaax nyieqc duqv 5000 aqv. Ninh gorngv, die, meih gorngv yietc hlaax nyieqc duqv 5000 aqv. Yie yietc norm อาทิตย์ hnangv, yie duqv 5000 hnangv. Ih zanc ninh ga'camv naaic อาทิตย์ ga'camv 5000 baac gorngv taux wuov zanc ninh gorngv, yie yietc norm อาทิตย์ duqv ga'camv naaic. O, ok, longx nyei hnangv nor. Mbuo ziepc zuoqv nyei zoux gunv 5000 fai mbu'ziex, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gauh longx jiex baamh gen duqv 5000 6000. Naaiv mbuo daaih zueiz naaiv maiv zeiz zueiz jienv fih-fih, zueiz jienv naaiv baeqc baeqc oc, mv zeiz baeqc baeqc. Hnangv jangx mbuo gorngv, huingx-ziouv gorngv mbuo mingh maah, mingh zoux gong maah, mbuo zueiz jienv naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv, mingh maah, bieqc nyei huingx mingh zoux gong maah, leiz-baaix dorngh naaiv Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic ih hnoi mbuo bieqc hnyouv taux da'yietv nyungc. Yie mbuo zoux, ninh gorngv yie mbuo zoux nyei gong se benx Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mouz dauh daaih naaiv se benx norm Tin-Hungh nyei gong, bieqc naaiv daaih ceng Tin-Hungh. Aeqv, mv zeiz gorngv mbuo kungx buatc yiem wuov ndaangc nyei jienv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv yie maaih jienv nyei nyungc. Hnangv yie loz daux gaux, yie gorngv, Tin-Hungh aac, yie naaiv baamh gen naaiv yie douc meih nyei waac. Yie naaiv baamh gen benx douc meih Ziouv nyei waac, yie dongh faix jiex wuov dauh naaiv, dongh hngongx jiex wuov dauh yaac faix jiex wuov dauh. Mv baac yie caux meih jiu tong gorngv waac nyei. Gunv faix mv baac yie caux meih jiu tong gorngv waac, yie caux meih gorngv waac, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv nor mv gunv Tin-Hungh zipv fai maiv zipv, mv baac yie oix caux meih gorngv waac. Hnangv nor jienv yaac bun taux mbuo mouz dauh, mv gunv mbuo funx mbuo ganh hnangv haaix nor yaac baac, mbuo funx gorngv mbuo daaih naaiv benx norm Tin-Hungh gong. Maaih ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, o, yie mv jienv, mbuo yaac bieqc hnyouv dorngc fih hnangv nyei. Mbuo funx gorngv mbuo jienv nyei yietc dauh naaiv, Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh hnangv ih zanc nor, yie liuz maaih mv deix la'ngopv nyei jauv. Mbuo yietc zungv naaic, mbuo jiu-baang doic, yie zuqc tongx nimc mbuo, yie zuqc taaih mbuo. Yie gorngv nyei waac, dongh yie ganh gorngv yie ganh nyei waac deix, yie zuqc faix fim taux bun mbuo. Weic zuqc mbuo naaic mv zeiz nyei mienh. Mbuo naaic yietc zungv benx Tin-Hungh nyei mienh. Benx Ziouv Yesu naamh nyouz naaic gauh hlo jiex yie naaic, yie zuqc taaih ginx mbuo. Jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo jienv nyei. Hnangv nor yie se daaih faaux naaiv daaih gorngv waac yie taaih ginx mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yie gorngv zaqc bun mbuo muangx. Yie mv zeiz jiez sin, cuotv naaiv gorngv mbuo jiez sin oc, yie mv zeiz hnangv naaic gorngv, tov mbuo jiez sin taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zungv benx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic naaiv jienv nyei bun mbuo da'nyeic joux waac bieqc daaih ceng Tin-Hungh hnangv bieqc Tin-Hungh nyei cing-jaa yinh nor. Mbuo naaiv benx yietc norm cing-jaa yinh, Tin-Hungh mbenc ziangx nyei cing-jaa yinh bun mbuo bieqc. Mienh muoz-doic, bun mbuo bieqc daaih weic ceng Tin-Hungh yiem naaiv benx yietc norm cing-jaa yinh nyei wuic. Aeqv, mbuo bieqc aqv, mbuo bieqc mbuo hnangv haaix nor bieqc, mienh muoz-doic? Mbuo bieqc daaih weic zuqc Ziouv Yesu gorngv nyei waac beiv ninh gorngv, yie nyei cing-jaa yinh mbenc ziangx aqv. Mbuox ninh bou cuotv mingh lorz mienh daaih bieqc buangv nyei cing-jaa yinh nyei maah. O, jienv nyei bun taux mbuo yietc zungv mbuo mangc 22 zaang yiem da'yietv taux da'faam oc. Yesu longc waac-beiv oc njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh hungh mbenc. Ninh gorngv hnangv dauh hungh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa hnaangx nor. Mbenc ziangx ninh paaiv ninh nyei bou mingh heuc cingv liuz nyei kaeqv mienh daaih, mv baac kaeqv mienh hnangv maiv oix daaih. O, ninh gorngv, liuz da'feix yiemc ninh gorngv, hungh diex aengx paaiv ganh deix bou mingh mbuox wuov deix kaeqv mienh, Yie nyei cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Ngongh gouv yaac caux ngongh dorn junc hiaangv ziangx oc, nyungc-nyungc mbenc nzoih. Gunv daaih nyanc yie nyei cing-jaa hnaangx aqv. O, mbuo mangc Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv bun mbuo, Tin-Hungh nyei hnaangx mbenc ziangx longx haic aqv. Daaih bun mbuo yietc zungv Yesu mienh bieqc daaih juangc jienv nyanc cing-jaa hnaangx. Mbuo hiuv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac benx nyungc lai-hnaangx bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac benx nyungc lai-hnaangx yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo se gorngv mbuo ih hnoi mbuo yaac mv daaih, aeqv, dieh norm maaih leiz-baaix mbuo yaac mv daaih, aeqv, da'faam norm mbuo yaac mv daaih, da'feix norm mv daaih nor, meih mv duqv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx nyanc yiem meih nyei lingh wuonh aqv. Wuov nzunc hnoi nor meih jiez gorn mau aqv. Meih jiez gorn meih nyei lingh wuonh hnyouv sie meih mau nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic bieqc taux meih mbuo nyei maengc aqv. Bieqc taux mbuo nyei maengc daaih nor, mbuo haiz lueic, mbuo haiz lueic haiz mv norm hnoi yaac mbenc mv gaengh duqv mingh. Dieh norm leiz-baaix mbuo yaac haaix daaih maaih jauv nyauv nyei zuov norm, zuov norm yaac zuov norm, yietc liuz maiv haih daaih. Laaix COVID mbuo ih zanc maaih mienh duqv naaiv yietc i hnyangx buo hnyangx mbuo mv haih daaih, se weic naaiv mbuo nyei lingh wuonh mau mingh. Weic zuqc mbuo lingh wuonh mau se mbuo maiv duqv daaih zipv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx. Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei cing-jaa hnaangx mbenc nzoih kuv nyei, mbuo maiv duqv bieqc daaih nyanc. Cingx daaih mbuo mau mingh maiv haih henv daaih bieqc daaih ceng Tin-Hungh duqv aqv. Mienh muoz-doic, naaiv zeiz nyei fai? Mbuo aamen nyei fai daaih? Mbuo horpc zuqc daaih bieqc cing-jaa yinh, Ziouv Yesu cing-jaa yinh daaih zipv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx dongh wuov kuv nyei wuov deix. Haaix zanc mbuo maaih ziex dauh oix mbenc Tin-Hungh nyei lai-hnaangx, benx maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei bou yiem naaiv mbenc Tin-Hungh lai-hnaangx, mbuo bieqc maah, mienh muoz-doic, bieqc daaih maah. Bieqc daaih juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei zingh jaa hnaangx maah! Mbuo haih cingx daaih henv faaux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv zipv, yietc liuz maiv haih henv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, Ziouv Yesu cingx gorngv taux dongh deix Tin-Hungh nyei bou oix hnoi-hnoi mbuox mienh, daaih maah, daaih nyanc Tin-Hungh nyei zingh jaa hnaangx maah! Hnangv yie mbuo nyei fu'jueiv fun oc, yie mbuo Saalaa mbuo, longc daaih mbuo gorngv mienh waac mbuo yaac mv hiuv, maaih yie mbuo Saalaa wuov se hiuv nyei, hiuv deix oc. Mv baac yaac daaih naaiv se longx haic. Mbuo maaih ziex dauh mbuo mienh lunx mienh zueiz nyei nqa'haav yaac daaih se longx nyei, mienh muoz-doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei jueiv yaac haih daaih duqv zipv taux mbuo Ziouv Yesu mbenc naaiv donx zingh jaa hnaangx nyei lai-hnaangx kuv jiex wuov donx mbuo duqv nyanc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc taux 22 zaang. Mbuo mangc da'hmz mingh taux da'luoqc oc. Da'hmz mingh taux da'luoqc mangc gaax, daaih dongh mv zaang sou. Ninh gorngv, mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh, maiv guen maiv sic nyei gorqv-mienh mingh gorqv-mienh zoux nyei gong, ninh gorngv gong-mienh nyei gong, ninh gorngv gorqv-mienh nyei gong, maaih dauh mingh ndeic, maaih dauh hnangv mingh zoux saeng-eix, zengc wuov deix zorqv hungh paaiv mingh nyei bou, zoux doqc yaac daix guangc, daix daic. Ninh gorngv hnangv nor, daix daic liuz nor mbuo buatc se naaiv norm eix leiz mbuo zuqc bieqc hnyouv, mienh muoz-doic. Aengx gorngv daaux cin deix, se gorngv mbuo mingh i norm อาทิตย์, i norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix, biei norm leiz-baaix, biaa norm leiz-baaix mbuo mv daaih. Meih mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo buatc taux meih mbuo nyei zunh doz mienh naaic, mbuo lorz jauv simv aqv. Mbuo buatc taux mbuo jiu-baang doic, mbuo lorz jauv wingc aqv. Buatc taux meih mbuo ceng juangc jienv ceng Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo bingx jienv sin mv bun ninh mbuo buatc. Hnangv nor weic zuqc meih mbuo mau daaih. Ninh cingx daaih gorngv dongh deix Ging-Sou cingx gorngv mengh bun mbuo muangx. Ninh gorngv, mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh oc, maiv guen maiv sic gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong, gong-mienh nyei gong. Ninh gorngv gorqv-mienh nyei gong, maaih dauh mingh ndeic, maaih dauh mingh zoux saeng-eix. Weic zuqc naaiv se benx zuqc mouz dauh mienh maaih gong nyei nyungc. Tin-Hungh paaiv nyei mienh mingh Tin-Hungh nyei cing-jaa yinh nyei, maiv zeiz gorngv yietc zungv maiv maaih gong, cingx mingh nyanc hnaangx, maiv zeiz, mbuo mienh muoz-doic. Yietc zungv mbuo maaih nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong, mv baac Tin-Hungh nyei cing-jaa hnaangx, leiz-baaix hnoi Tin-Hungh mbenc ziangx nyei hnaangx, mbuo zuqc mingh guangc jienv mbuo nyei gong mi'aqv. Taux naaiv weic ceng Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei cing-jaa hnaangx yiem naaiv lai-hnaangx kuv nyei bun mbuo nyanc, bun mbuo lingh wuonh haih henv faaux daaih, mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo lauh haic mv duqv nyanc aqv, Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei hnaangx, mbuo mau haic. Mbuo zuqc daaih zipv Tin-Hungh lai-hnaangx, buang nzuih nyei jauv bungx nqoi aqv, mienh muoz-doic. Liuz gorngv taux เดือน 3 วันที่ 19 naaic, se gorngv maaih haaix nyungc baengc tongx jaa camv faaux, mbuo zorqv mbuo nyei buang baengc ga'naaiv duqv aqv, bungx jaa nyei leiz. Hnangv nor, mbuo daaih duqv nyei. Mbuo zueiz jienv deix naaiv laengz zingh Tin-Hungh, bun meih mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei nyanc hopv. Cing-jaa hnaangx meih mbuo duqv nyanc yiem naaiv naaiv, mbuo duqv buangv eix Tin-Hungh nyei eix. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mangc yiemc nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, mienh muoz-doic, Lugaa Sou. Mbuo mangc Lugaa Sou, mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax dongh 14 wuov zaang sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo leih go nyei, leih go gorngv taux naaiv deix cing-jaa hnaangx nyei jauv, mv baac mbuo mangc gaax Lugaa, Singx Lingh hnangv nor bun Lugaa fiev taux dongh deix Ging-Sou, bun mbuo, bun taux mbuo bieqc hnyouv taux deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo buatc yiem 14 zaang 23 ninh mingh taux 24 ninh gorngv taux nyei jauv oc, 23, 24, Lugaa Sou 14 zaang 23, 24. Ziouv aengx mbuox wuov dauh bou, Oix zuqc cuotv mingh zueih domh jauv, fiuv-jauv lorz jienv mingh. Buatc haaix dauh oix zuqc aapv jienv ninh mbuo daaih, ziouc duqv mienh buangv yie nyei biauv aqv. Yie mbuox meih mbuo, dongh yie nyei cing-jaa hnaangx wuov deix mienh, ninh gorngv maiv maaih yietc dauh haih duqv seix yie nyei lai-hnaangx nyei mueiz, dongh yie cingv ndaangc wuov deix daaih nyanc cing-jaa hnaangx, maaih dauh duqv seix nyei mueiz. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo yiem biauv, mbuo mv mingh muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei mueiz mbuo hnangv nor hiuv. Mienh zunh doz gorngv duqv ndongc haaix longx mbuo yaac maiv haiz. Mienh gorngv daaih tengx duqv mbuo ndongc haaix gaam mbuo yaac maiv zipv. Hnangv nor ninh se gorngv dongh wuov deix ndaangc wuov deix naaic, ih muoz ndaangc wuov deix maiv haih duqv zipv maah nyei cing-jaa hnaangx. Mbuo mienh muoz-doic, liuz nor, Ziouv aengx mbuox wuov dauh bou, Oix zuqc cuotv mingh zueih domh jauv fiuv-jauv lorz jienv mingh. Ninh gorngv, Buatc haaix dauh oix zuqc aapv jienv ninh mbuo daaih, ziouc duqv mienh buangv yie nyei biauv oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo naaiv mv gaengh buangv yietc dangh. Tin-Hungh nyei biauv dongh naaiv leiz-baaix dorngh aqv, mv gaengh buangv yietc dangh. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor hnamv dongh mbuo yiem jienv nyei mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei cien-ceqv mbuo yaac maiv aapv ninh mbuo daaih. Orv, yie mbuo mbuox tong maaih oix sienx Tin-Hungh yaac sienx, wuov dauh oix mv oix sienx yaac maiv benx hnyouv oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv dongh mbuo duqv zipv cing-jaa hnaangx wuov deix mienh oix zuqc cuotv mingh, zuqc aapv jienv ga'nyiec domh jauv fiuv-jauv nyei wuov deix, mbuo buatc m'zing daaih aapv jienv wuov daaih weic bun Tin-Hungh nyei biauv haih buangv nzengc mienh nyungc. Mbuo naaiv lauh haic aqv. Maiv haih buangv yietc dangh. Duqv i biaa juqv hnyangx jiex daaih, deix biaa buo hnyangx oc, maaih nzunc mbuo buatc buangv nzengc ndau. Yie daaih mbuo buatc mienh zoqc haic. Maiv haih buangv nzengc norm biauv aqv. Mbuo mienh muoz-doic, kuinx taux mbuo mienh muoz-doic, mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei cien, mbuo nyei ceqv, mbuo nyei gorx-youz doic, mbuo mv fingx mienh daaih bieqc cing-jaa hnaangx, nyanc Tin-Hungh nyei cing-jaa hnaangx, bun Ziouv Yesu nyei biauv buangv nzengc mienh nyungc. Jienh nyei weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor ninh gorngv taux, yie mbuox meih mbuo, dongh yie cingv ndaangc wuov deix mienh, maiv maaih yietc laanh haih duqv seix yie nyei lai-hnaangx nyei mueiz. Mbuo ndaangc wuov deix, naaiv haaix deix? Naaiv Ziouv Yesu gorngv joux waac nor, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz jangx mv bieqc taux ih zanc. Ziouv Yesu gorngv Faa^li^si, dongh zinh ndaangc Mose genv daaih nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, jiex doic nyei zoux domh sai mienh fai ih zanc Ziouv Yesu daaih taux naaic, ninh mbuo maiv laengz zipv Yesu nyei lai-hnaangx, maiv laengz bieqc daaih ceng Yesu naaiv. Mv deix naaiv yie heuc ndaangc daaih lauh haic aqv. Zinh ndaangc bieqc Kaa^naa^an nyei dorh ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv laaic duqv mv deix duqv gauh longx, ninh mbuo mv duqv seix yie mbuo lai-hnaangx, maiv maaih haaix nyungc mueiz. Hnangv nor, Ziouv Yesu ih zanc nqa'haav heuc mbuo, mienh muoz-doic, ih zanc nqa'haav Ziouv Yesu heuc mbuo daaih, mbuo a'hneiv nyei daaih naaiv ceng Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx buangv mbuo nyei hnyouv, se mbuo mangc maaih i buo joux nzutv norm waac. Liuz, hnangv ih zanc nor mbuo buatc deix nzutv norm waac ninh gorngv, haaix nyungc gong cingx benx Tin-Hungh nyei gong? Dongh zueiz jienv naaiv nyei mienh benx Tin-Hungh, mbuo daaih zoux Tin-Hungh gong, dongh mbuo zueiz jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc ninh gorngv Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh zueiz jienv muangx Tin-Hungh nyei waac deix benx Tin-Hungh gong-mienh jienv nyei oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh nyei cing-jaa yinh nyei biauv oix zuqc buangv nzengc mienh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc jangx taux Ziouv Yesu gorngv joux waac. Liuz nor mbuo nyei gorx-youz doic, mbuo nyei cien, mbuo nyei ceqv, mbuo zuqc zungv tengx jienv Tin-Hungh nyei gong bun buangv naaiv norm biauv mingh. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv mingh mbuo bieqc hnyouv taux haaix dauh benx Tin-Hungh gong-mienh. Yietc zungv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh gong-mienh. Gunv dorc nzung fai zunh doz fai zoux haaix nyungc, mbuo maiv maaih haaix dauh gauh hlo, maiv maaih haaix dauh gauh faix. Mbuo gauh jienv jiex dongh mbuo zueiz mienh deix mienh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Diex hnoi hitv mbuo zoux buangh jiex.